Trans Radio 106,2 FM, Betawi punya gaya. Fanpage Benz Radio 1062 Jakarta, Twitter @BenzRadio, Pet Benz Radio 1062 FM, Instagram Benz Radio 1062 FM, App Store Benz Radio Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Nonen Cangcingnya Babe yang nggak pernah kenal sama gua, yang pengen kenal sama gua udah lama siaran di Benz Radio. Nama gua Bobby Setengah Mateng. Filosofinya adalah bocah bijaksana setiap hari selalu ganteng. Kepanjangan. Gua bukan narsis, gua najis. Oh, bahan serap lama. Ya kalau bicara soal Betawi, gue kerja di Benz Radio udah lama banget. Udah banyak program yang gue bawain di acara Benz Radio. Kalau gue mau sebutin nggak bisa hitung. Mau disebutin nggak? Ada Bang Jack dulu, terus ada juga nasi ulam, ada juga ngerujak, ada juga ngeronda, ada juga yang berhubungan dengan Betawi asal goblek. Pokoknya hampir semua acara pernah gue bawain. Cuma satu yang gua nggak pernah bawain, yaitu acara pantun ceplas-ceplos. Cuma itu yang gua nggak bisa. Yang lain sih oke aja. Oke, kalau kita bicara Betawi, gua pengen sedikit cerita tentang Betawi. Orang Betawi itu paling nggak bisa banget dagang martabak. Tahu nggak kenapa nggak bisa dagang martabak? Di mana-mana kalau orang dagang martabak itu martabak bangka. Tapi kalau Betawi nggak dagang martabak bangka. Yang dijual tahu nggak? Martabak bangke. Coba itu. Pernah suatu hari gua datang ke orang Betawi yang dagang martabak. Gua liatin tuh orang Betawi. Dia lagi dagang martabak, kok martabaknya diajak ngobrol, diajak ngomong. Penasaran dong gua. Gua paranin, "Bang, kok martabaknya diajak ngomong? Abang gila kali ya, Bang ya?" "Kenapa saya yang dagang?" dia bilang begitu. "Iya, abang kok martabaknya diajak ngomong? Kan jangan diajak ngomong, Bang." "Ya martabak gua," dia bilang gitu. Sebab tadi yang pesan bilang sama gua, dia bilang ini, "Nah martabak saya jangan dikacangin ya, Bang." Ya, coba itu. Begitu dia katanya. Nah buat abang dan cangcingnya Babe yang pengen tahu lebih banyak tentang gua, buka aja di YouTube-nya. Di YouTube gua ada tuh di acara ngeronda. Yang pengen tahu tentang gua sama teman gua, tandem gua ada di YouTube, yaitu ngeronda Benz Radio bareng Bobby Bio dan Oni Bio. Ya segitu aja, nanti gua sambung lagi. Oke. Benz Radio Betawi punya gaya.